pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyi yamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimba foni pa nambala iyi 0886 780 355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kala tatemechoka kumudzi kumalawi obwande mukuli chani achimwene lili chimwemwe chodzatsa chifukwa ndapeza sodanga lokulembani kalata inu achimwenanga ukondeka kumangalande uko mudatchona kaya mupeza bwanji machona inu ndikudziwa la machona silimakusangalatsani sindidziwa kani chifukwa chani anthu amene mudatchona mmangana kutchedwa kuti machona kaya ena pompa pa join pompa anatchona kale kuno ana anayiwala samabwerayi dere umankhalira konjani wena ayinza kufonera next week chani uko koma ungwatchula kuti machona umakhanga lituwa tukwana ablazimerikano pachaliso pachongolero nkhani zake zidali zomwezo ndimakumbukira ulendo wina adalusa kwambiri munthu umachita kunjenjemera ndi mkwiyo kufunsa kuti nkhani zake ndeziti zakhala bwanji akuti amonditukwana akunditchula kuti ine mchona zona okay ndiye mwatikunje mudakhalako zaka zingati 40 ndiye inu 40 si inu anchona tivulenso kachipeya basi zomwe zija zotsogola za khweze zimasunga nthawi kwambiri ndipo tunama ulendo wa basi pakati pa Blantyre Lilongwe ndi Mzuzu. Basi number 1 zimene anthu amayamba kuganizira kaye ndi zimenezi basi za khweze zotsogola zimayenda bwino kwambiri. Ukakwera basi za khweze somakhaliranso jeujewu kuyang'ana kuti kodi ndiye imeneyi ikuyenda bwanji, koma imeneyi ikatifikitsa ayi ndithu khweze buses ni number 1 basi. Ndikudziwa mmene ndayambira kalata ayi lero uzinena kuti komatu ubwantasa zikuoneka kuti lerotu mwabwera ndi mtopola nanga akuyambani chani ablazimerikano kunyanja. Ngatinso zoyambana ayitu ndimangowalingalira ntawaona akulankhula pa zina ndi zina zochitika kuno. Ndimakumbukira kuti ndinakuwuzani kale zimene amafuna kukalankhula nafotokozani kale paja asanalankhule kuti panalibepo chilichonse cha chilendo chimene akalankhule ndendende achimwene zinadi chimodzimodzi analankhula zomwe zija ayi awa akufuna kubera masankho ayi awa alephera ndiye ndatiphee ndamagetso angayo kumamvetsera ndikumaona mmene ifeyo manyasa miyoyo yathu yasokonekera ndi anthu andale amwene. Ifeyo pakadali pano ngati tili pa mavuto chifukwa cha anthu andale amwene, anthu amene amakonda kulankhula ndiye ndikulankhula koma yochita 0%. Kutero kwa mavuto athu amene tikukumana nawowa ena ake akamalankhula amakhala ngati anthu anzeru kwambiri kumalankhula zogwira mtima ine mumvekere munthu koma ameneyo kungoyerekeza kuwasankha nikisa amwene. Magwiza namagetso angayi kuti zinthu zikulimba sizikuyenda koma ndiye chitani kodi tizingokhalirabe kulira tilalonjezedwa zinthu zochuluka kwambiri inde koma sizikutheka ndiye lero nditani
miyoyo yathu basi imire pomwepa tidzingolira ngati chikutumbwe kapena tsopano nthawi yakwana tiyambe kuganiza mozama taziona kuti anthu a ndale sangatithetsere mavuto athu kudalira kwambiri anthu a ndale ndiye kuti nkhani zake zizingokhalabe zotipanga kukhala moyo odalira moyo wathu wonse adzipanga za mtukula pa khomo mwezi ndi mwezi kumalandira nkhani zake sizinayi afuna tikhalebe osauka omangodalira kulandira njala ya mgonagona kuti kuntha nthawi zonse umakhalira kudya mangophika mphonda iwo ndiye azithamanga titi mabigiri achimanga obwanta asati wathandize zinthu zikuoneka kuti zawasokonekera bwanji osalimbikira kutithandiza kuti patokha titukuke galu akuda litalikire chaka ndi chaka kumatilawitsa kamchere ka munthu akakomverera nyumba zinayi kumadulirana thumba limodzi cholinga amene wasakufunika thumba lonse ayi akatukuka mawu asadzatimveranso anikheni kuchepa tione kuti achita bwanji akulankhula blazi kunyanja ndiye kafadala kuno anagundika akuti kuthirira mang'ombe mpaka nakumayimba nyimbo amenewu adadi amenewu adadi ndamuyang'ana mlamu wanga KD kenaka ndikuti koma anthu sitichedwa kuyiwala mwamva ino lero ada angamakhala ndi mpata mpaka na woyima pachulu ndi umaloza zala ena kuti ayi auja alephera pamene ambiri mwa mayenje amene tidagweramo kuno adakumba okha minyama ina imene ikutitsata kuno inabwera ndi yomwe anyamata awo kutumbwa chilichonse kuchitenga kukhala chawo enafe umangoonera nawo patali basi lero uno ndikumayima pachulu kumati alephera awawa munthu wa ndale novuta kwambiri bebe naye wavutanso kuno zokhazokha tokambazo achimwene anthu akakhala kudya makhala ndi nzeru zodabwitsa achimwene kumalankhula inuyo mudziti munthu koma ameneyo ndiye mkatikati nomadzifunsa kuti adali mommo awa wakhala ali kwathu kuno usaka zonsezi mavuto onse amene tikumana nawo akuwadziwa wakhala ali nawo gawo la mavuto onsewa wapatsidwako mpata okhala pa chiongolero kukonza mapulani azachuma lero ino anthu ngati amenewa akumayima pachulu nomati zinthu sizikuyendayi ne ndikumadzifunsa kuti kodi zidayamba zayendapo aya koma nthawi yathu zinthu zidaliko bwino kuyerekeza ndi nthawi iti yamalemu alidzi akuti ayi koma kuyerekeza ndi panopa tikamalankhula anthu ufe tidzikumbukira kwambiri kumenenso tikuchokera tachokera kuti zinthu zidali bwanji njifake ndikumakwiya kwambiri ndi anthu andale aliwononga dziko lathu kwambiri wina aliyense akamakamba kuti ayi zinthu kwathu kuno sizikuyenda zisiyane nthawi yathu bwanji tidziyerekezani nthawi ya alidzi ena akamayenda tizibiti za macheso m'manja nkumatiuza kuti mwaona nthawi yathu makeso awada ali 50 kwacha pano ali 100 bwanji tikafuna zowerekezazi tidziyambira nthawi ya alidzi tidzinena kuti nthawi ya alidzi makeso adali mwakuti ndiye titabwera nthawi yathu adali mwakutinso musalankhule motsitsayi atonongera dziko anthu andale onse ndi amodzi ndiye pakamalankhula ngati za nzeru koma mavubwa enieni amwene palibe chilipoyi wina wake lero lino asamalankhule ngati ngelo akuunika asamalankhule ngati atatalo wapo iwowo ndiye kuti zonse zingoti pha kenakaso pha basi zatheka akamatiseka kuti manyasa pachano ngati mukufuna kupita kukenani lero lino tunduyu kenana wake wakuchikumbeniyo mmalo mopita kukenani ndi uyu mukulowera nazo kwa chafera nthenguku zikufunika umawakumbutsa kuti pajatu inunso mudakambapo za Singapore lero lino tikadalibe kuchigwaja komwe kuja Singapore sidamuone ma university 5 aja mudatolonjeza aja mpaka pano palibepo ndi imodzi tidangomanga zipilala ngati ziliza basi kenaka anyamata athu odikula kwasakwasa nkumalandira ndalama m'mabuku nkumalemba kuti amagwira ntchito kumombera ngati mphunzitswa zakwasakwasa munthu wa ndale osazamukhulupirira amwene kuli bwino tipitirize kugwira ntchito zathu basi kunjaku mvula imeneyo tivomereze mchere wa munthu akawativuta mwina tiyang'ane manyowa padzala paja tikathire m'munda njala izitipyesa mtima kwambiri izizi zomangoti tidzingodalira maso titapenya kwa anthu andale zitichedwetsa mwene wandale sadzavomereze kuti adalephera nthawi zonse amadzono wabwino kuposa anzake magayi za hazenolo ayi ndithu ayi zikomo amwene koma kungochita tsoka nkupezeka kuti hazenolo akuti ili pamwamba koma ndiye sikuvuta kwake ngati tikugona m'makwalalamu ayi sitikugona tsiku ndi tsiku akomakhalira kuphulitsa makombola akuti kusangalalira kuti akuti ali pamwamba komabe
koma amwene zinthu zake komabe tikumangowamvetsa magayizi a hazinolo amwene kwa nthawi yayitali akhala kumangolira pano nkhasako chikho samakumbukira kuti adatenga liti njifukwa yake sangakhale odzichepetsa ngati ife a tcherese ya obwande mavuvuti libeyi koma hazinolo ya umphawi I say Barman ati base madze ndikomoka ine ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi abwande mafuta kunyasalande sunga mvetse